Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Yah, betemu baru kitai menyadi au aaa ba aaa nama nya tadi ensera emparan ke bebalas tu tadi ba tusun ketiga ke sekali tu kitai ninga ka sentang bala anak ra panggau ke datai ba menua jenung lalu sida baum berunding ke nama chara sida iya ke ka ngereja pengawa ba menua jenung bebalas. Nya alai runding aum mega udah datai udah temu. Ka dek kereja sida iya, tudah ayur ngumpan diri ngenatai kediri empu ngagai rumah panjai sida jenung. Lalu aya ayur sida nya meh kena baru hahaha laban iya suba kenang udah belaya enggau jenung. Tentu jenung mega deka nangkap iya. Nyadi penatai ayur tadi endang madah terimpu ka bebaik. Kenya aja chara iya kena ngumpan ati tudah jenung. Lalu ninga nya ke bekenya dia emparan lalu madah tangkap babi ke dulu din apai pia ku jaku nya chara mbi kura betugung ke penatai aya ayur. Oh dini babi gat ih bisi din. Ka siku aja retunu suba. Siku ke mua ari ulu enda dami. Ika da enda udah mati dah. Nadai bangang nyampat nya mati. Agi ke minggu dini nya ka jampat parai. Iya ke kitai lama enda udah ba menua daluh. Ih ngarap ke enda parai mah. Ti enda la ke nyintak baru ka. Pia ke tudah emparan. Ku ngambi. Kita nganti ditu. Nya alai, tudah emparan iya lalu nyau mupuk napat ke panjuk bala munsuh suba ketubuh enam ne ketelaban sida iya. Nyadi bala apai tu tadi deh lalu mupuk mega sama mega nurun ke pendai. Sida datai seberai pendai, emparan lalu mekechit ke seberai lalu ngulu ai nya. Pendai dia maya nya nadai orang. Laban ke agi tumu endar enggau sedan rengkah ke terimpu datai. Nya. Nya alai emparan ke mupuk ngabas panjuk. Nya mah tudah emparan lebuh ke datai ba entang panjuk munsuh. Dia dia tak berati ke orang ke bisi tubuh dua tak duduk dugau-dugau Ba kerangan endur iya ke nunu babi suba. Nya alai emparan ke berati ke dua iku nya. Dua iku nya mega benung ga ngidupka api dia. Apu, pia ku jaku benung ngidupka api ga munsuh. Engka dua iku tu penapat ke panjuk nya. Tang nadai gia meda babi ke debai munsuh dua iku nya. Dia tudah emparan. Iya ke meratika ari jauh nya tadi pengawa munsuh dua iku nya. Anti iya engkebut ngereja ke utai ke bukai enda ga. Tenyu baka ke pekindu duduk dugau-dugau ba entang api ba unggun nya ke dia unggun siang, siang hari nya. Lalu mega enda mengkebut ngereja utai bukai. Nya mah tudah emparan. Laban ke enggai lama ngira sida apai ke datai. Ngira sida apai ke nganti lama dili din ka datai ngagai menua Jenung tu tadi. Dia iya lalu mekechit. Mekechit tudah emparan nya dua iku nya lalu tekenyit. Napa pia ku jaku sapa dei. Ih nadai sapa aku metu. Aku emparan. Pia ku iya. Nya memunsuh dua iku tekenyit nya tadi kena kala meda orang ke baka emparan. Iya nama dih ngasuh kami tekenyit dong enggau. Ukai entu tang ngasuh tekenyit enggau enda sengaja. Aku tadi enggai ngangau keduai enti aku ngangau tekenyit agi ga seduai ninga nyawa aku. Nya mai aku mekechit kitu. Iya nama pengawa duai enggau. Tak rindu bekindu ditu ngal mandi bendar amat dulu ditu tadi besagam beselam ke nya ba tengah lubuk nya. Oh nama utai ke diselam ne? Em. Nya mah. Ke dalam ai nyin kami duai lebuh ke mandi meda ikan besai endar. Nya ke diselam kami duai dititih kami duai ke lubuk kin enda alah titih ka. Besai ikan ngal. Apo nah. Iya hari ni pejalai deh ngal kediri. Au kediri aku. Ari rumah panjai ah. Ka ari ulu kita tu. Enda meda rumah panjai dulu dia. Tang aku tu ka bejalai kita kitu ka bepadah. Pia. Nama tai ke padah ko ngal. Itu tai ka padah ko ngal. Eh, bis bisi kita meda lelaki siku. Bisi mansa seduai bisi orang lelaki be besai sigat ah. Iya madah ke diri empu ba menua kami. Ayur ayur jaku iya, ayur ku iya madah ke diri empu. Nyam seduai dua nya lama beratika. Ih. Kada nayur ke suba nya, ku siku ke nelai siku nyin. Amat meh kala ku ninga nama nya Ayur. Apo Ayur ke ngasuh mata terumah kitai buta terumah jenung. Apo kala datai ditu Ayur nya unggal. Ukala ah. Te tebekayau orang ari menua nyin suba ah. Ah nya mah. Baru udah ngelebus ari menua kami unggal. Nya aku datai kitu bepadah. Nya aku datai bepadah. Enda nemu. Nama pengawa ayur nya tak bejalai ngagai menua kami. Bisi nachah ke menua kita sedai unggal. Nadai dat dat nadai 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 nadai. Iya temansa aja madah kediri empu malam semalam ba rumah panjai kami. Tang mah laban aku enda entu arap ke orang ke baka ayur nya. Enda entu arap ku ngal laban bisi kami serumah madah ke sida nya orang ari menua Panggau Libau nya munsuh kitai. Ke tudah emparan. Pintar enda iya berunding. Ika ti ku enda munsuh. Munsuh nya orang Panggau, orang Gelong kin ke nang so eh munsuh kitai magang kapa bejaku ke nya. Aaa anang enda bejimat doi nunggal. Tau pulai doi ke rumah engka ayur udah datai di rumah panjai. Padah kita serumah ayur ke datai. Tang kediri iya peda ko unggal. Ukai ba ke nya enti orang ka nyerang numbang ke menua. Enda sama. Nyadi, kenu ku iya bejaku enggau aki aku munyi tu. Iya ke datai baru ka bebaik minta ampun ngagai aya kitai Jenung nya ku datai kitu ke. Ka madah ke nya. Tang aku entudi ayur lebuh maya aku entudi nyu beserara. Ga aku nengkilun kia nitih. Enggai ke tetenyum mai bala bukai munsuh kitai ngereja ke menua. Nya ke ku bepadah tu ngal. Oh ti pekenya pulai dulu kami duai. Au pulai dulu meduai ngal au. Padah ke bala kita din ayur ka datai. Kelebih agi ngagai tu rumah kita. Sapa tu rumah te agi abis sabit kait ngal. Dini nemu nya agi deh pindah. Apai sida jenung nya. Kenu kurang da berita aku dah parai suba dibunuh orang Panggau enggau menyadi jenung siku ke benama Ribung. Tu jenung aja ke bedau. Haa anang enda madah enggai ke jenung parai ga. Iya nama deh nenggau kami niki rumah panjai enggau. Aku ati ka enggau metul agi. Haa enti bekenya. Seduai nganti aku da pendai ngalau. Seduai nganti aku da pendai. Aku ngambi rengka aku dulu di dulu dia. Laban tinggal ka aku dulu seduai mupuk. Pia ke tudah emparan. Nya meh seduai dua ke dulu mupuk lalu danti emparan. La ke seduai dah jauh. Nya baru emparan nikal enda ngemai babi menyadi laban iya udah bisi runding kediri empu. Ada mulai keterimpu dua iku nya emparan lu nengah tebing mua ari kiba enda sama nengah tebing mua ari nya laban iya ka napat ke sida apai iya. Seduai dua nya tadi ke mupuk kili lalu napat ke pendai sida iya. Nya meh tudah emparan ke datai baru ba sida apai ba sida ayur tadi lalu bejaku. Aya mupuk diatu deh aya. Di napat kedua iku nya. Mupuk diatu. Enda ibuh ngena babi semua, enda ibuh. Pia ke tudah emparan. Apo igat nama ti dipadah ke di nama ii. Ii tak tak mupuk aya nemu nemu di utai ke datur din lagi nah. Pia ke tudah emparan. Nyu baka ke dundi aya iya ayur. Iya gedi madah ke terimpu ka bebaik enggau jenung nya aja sebut. Betul lah lagi. Nadai mayuh bukai kelikuh. Ukai emparan tu mayuh ulah kadang-kadang emparan ke nya menyadi ti lebuh maya seduai apai Junau mega kelakar. Nya memata tudah Junau enda nemu ku agi merening emparan. Apu lapa nya igat? Nama tai kerandau ke di ngedoi ku nyin? Inya meh berandau ka bisi orang benama Ayur ka bebaik enggau Jenung. Nya utai ke disebut aku. Hepu. Ah ulih ga nya, ulih ga nya alai mupuk ka mupuk pia ku tudah Uncha. Nya meh tudah Ayur alu mupuk nyemerai ke seberai. Seduai dua nya tadi agi mandi enda lama. Tang melebuh seduai ke merening ke seberai meda orang si tubuh siku. Ke nyemerai ari seberai. Nya meh seduai lalu ngetu ari ke mandi lama duai bediri merening. Apu. Amat nyunggal. Peda deh nyin lelaki nyin. Amat munyi ku akih ke dulu nyin tadi. Ingat ku tu ingat ku ngelala. Nya ayur. Ayur nya ayur. Orang Panggau. Nya meh tubuh dua iku nya tadi ke ngetu ari ke mandi tudah emparan mua ari ulu nyin ga. Tudah emparan tu tadi. Iya ngangau ga mua ari ulu. Engal. Udah engal. Ni seduai. Oh tu engal dili ditu. Nyin orang ke kudi engal amat betul. Nya ulah emparan. Huh. Pintar endar iya. Nyadi emparan tadi, iya lalu napat ke tubuh dua iku nya, tenyu asai ke bebakih enggau dua iku nya gaya ngumba endar. Ha, nyin unggal. Seberai nyin ayur nyu unggal nya baru ngetu ba rumah panjai kami dulu din tadi. Nya ke titih ke aku, amat enda bula meh ngelawa menua kita, pia ku tudah emparan bejaku enggau dua iku nya. Unggal anang enda ngadang unggal. Pama penemu ayur nya. Nah tu rumah kami ditu rumah buta gasak ke iya. Ih bai niki unggal anang takut penemu iya. Pia ko tudah nyabur sebayan bejaku. Dia da nyabur sebayan iya udah bepesan ah ngena tali ati ngagai bala sida aya iya. Nyerumba orang bukai ke padah ke bala manuk sabung jenung baru niki ke rumah. Anang guai niki ngapa enggai ke berupai. Nya jaku emparan. Huh. Nya alai. Meda ke baka nya, nya meh seduai dua iku nya tadi lalu ngelalu ke tudah ayur. Lalu enggau lalu. Niki ke rumah. Ti ka mandi tau ke mandi dulu. Pia ko tudah dua iku nya. Bala sida jenung. Emparan mega baka nya. Apo unggal betemu baru tuan unggal pia ku tudah emparan. Au betemu baru tu unggal. Nama nama alai di ditu tu unggal pia ku tudah. Ayur ga nemu enda seduai iya ba ngelakun diri ah geda. Ika ti ke kuna ditu nunggal tu ke bala aku tu ditu. Endang segi semakai. Aku tu endang ei selalu aku kitu. Pia ko tudah emparan ke ngelagu ngelagu ngelakun ngerinek diri empu. Ti selalu deh kitu ngal. Nama ku enda kala meda deh kitu dah. Kedua iku nya ke nanya emparan. Iya ga ku ukai ngelawa seduai dong ngal. Ngelawa aki ke puting setak ulu. Seduai di setak ili. Enda ngal ulu ke nuai. Ku dua iku nyebut nyawa tudah emparan. Iya ulu ari ni seduai dunggal. Iya ulu ari ulu nya kanan nya. Engkuru ulu mu ari kiba ari ulu nyin. Nya ukai ulu enggau ili. Au amat saru ili. Pia ku tudah emparan. Hei. Ngulu ngili kitai ngapa. Makai nemu ukai kala niki kia. Taja ai nyabur sebayan da tempa tang enda ulih lari ari pendiau apai junau. Tusah kitai. Hei. Anyam semudah ke mandi dua iku nya lalu ngemai Tudah emparan enggau ayur niki nama pejalai di enggau pia kedua iku nya lebuh maya ke nengah jalai. Niti jalai pendai nya neh. Inya maku tukan muai enggau ati kelantang laban kelia aku enggau indai buh ku madah ditu di rumah panjai ku madah. Tak lalu bai ngagai bilik jenung ku enggau au. Bisi endar kebuah aku ka datai. Ti penatai aku jai ku kita endang ngawa. Ti penatai aku patut ku kita enda mega ngawa. Tang orang keterubah ka temu aku, ku ka betemu enggau Jenung. Au, bisi iya dia Dongal, enda iya mindah. Kami tu ke ngereja pengawa ke meri makai nyuap iya. Endang segi udah chara iya, kami ke bebasa ke iya ke nyadi tuai kami. Nya menggal ku sinu endar aku laban suba lebuh aku ke ih tai lama ngal digasak ka aku mih aku buta. Udah gerai ngal pia ku tudah ayur. Ih udah ngal. Udah, udah gerai. Terang. Ulih meda diatu. Pia ku jaku dua iku nya, nya meh seduai nya tadi emparan enggau ayur nemu nya udah gerai. Au baik ku enggau baik menya aku tu ku jaku ka ngubat iya maku nya ku ke datai. Huh ku tudah ayur bulih runding pemula bisi endar pemula sida tu. Nya alai tau begulai. Huh. Nya alai mupuk sida iya tetak kitai pandak menyadi au gerinek lagu kitai ke bukai enda menyalah. Nya alai lebuh sida ke datai enda rumah panjai amat tachuh orang. Tachuh ketegal ke meda temuai dua iku. Nyadi siku tadi begulai enggau dua iku nya nyadi siku lalu danjung ngagai bilik jenung ke dikelala. Nya meh orang ke merening. Ngagai ayur, laban sida iya ingat ke ayur nya ke ngelaban jenung suba. Tenyu enda betilap, mata orang enda tekijap nyadi mening tudah ayur. Apu munsuh datai pia ku jaku nama iya berani endar. Pening ngagai emparan apu sapa ke nya ke dah. Siku agi. Enda patut. Nya alai sepengudah nganjung ayur ngagai bilik jenung, leka kitai menyadi au pengawa ayur nya dulu kitai ngenang emparan. Iya amat nitih kedua iku nya laban bilik seduai dua nya tadi enda entu jauh enggau pangan. Haa. Enggal. Aku nitih keduai ngalau. Ii. Nadai salah engal deh udah manah madah kami ayur datai. Nya tau tau. Ba bilik aku tau ba bilik iya tau pia ku siku. Madah ngagai tudah emparan. Lagi baru di bejalai kin kah ngelawa aya terumah jenung kin. Au mah pia ku tudah emparan. Nya alai, lebuh tudah emparan ke ngatur diri empu begulai enggau dua iku nya, nadai utai ke mayuh macham nyadi. Endang te cherita iya segi pandai ngatur semua utai. Tang, kitai ngenang ayur menyadi au sekumbang mudah ke datai. Nya alai, anang ninggalka ensera tu nganti kitai betemu baru ba tusun ke bukai. Mupuk dulu aku, terima kasih menyadi.